kita mai le oh Mr. Number 4 na pek pa sa laga Mr. Tarana kuila kathak mi lui laga kateu kha pas sayo naw kida out chokai roi mathala kai thoina kai mi lui laga na Mr. Number 53 na nga pai ngok ma kham ya khleu kida Paulji Mr. Number 4 kucher issue hi aju tournament hile kucher na hos sami dakle ne kucher ko dong hi puere Mr. kucher na kucher lik thak sang mil ka kucher nam kui thure Mr. kucher no kui le re mathala kai bol alung ni sing sat le ye sakchang dang hom sat laga sakchang dang pai ngok la Mr. Hawak na sing la Mr. Number na sakchang dang pai khai sa slide sang rok laga mathai ming rok la ta tu ngai la phat ngani gang rok laga sakchang dang ran sat le ye hili ngapai rok tak le ga pai mning mathala khai pola kha misang ji ne kha Hawak with defender ping nak thak sangai singdleng pai le ukhul down basina sing nak ukhul down basin sing kula ka shibaba offside ka ji malai sa si jiwa a ji khyon akhlam malai me kha offside ka ji football ni niyom ni le sau gida an yon khai ne Mr. Tara Hui malung kakza hi manager ping hila ka pai maning ne coach ping hila ka pai maning ne malung kakza wa ait angating ma pai khai ne ka sak changdang re mi tak le players ping na thum hila ka chung ga ning si phong yo hawak na sing la ri la hawak na sing na ka kila shi lak kai na chest control sa ina pangli ka zau gi da mam ya thur mai referee da Kapayam nim na issue referee hila Mr. Kujar na sing bung nagatai ren Mr. Kujar number 6 na sing nagatai jena Mr. number 18 ana pass misang lui laka mathala khai pass aga miluye side li mishok lui laka side wena ball khui bung laka Mr. number 5 li back pass samere sakchang dang pai rok no defender ping na khil ga mathala khai bola kha misang laga Mr. Keeper Tarana pai lagai da hoga kujar na sing le kujar li mere mathala khai etema ham sayang jine ala kujar li mere jawgi da mulung ka tung na kathak yang khai ne hot khan aji la phai hi sakchang dang reut la arila mathala khai pasa ka sang rok la alung ni phap ta khang rok we alung ni mathala khai striker li pass misang ji ne ashu keeper ji ka pai nim ne ji ukul taw ni goalkeeper hi ka pai nim ne control nai gising thada control la sakwing rok line number 16 clash line tatung au gida referee ne makham ya khleo gida chili kajang khat in si je khum khor jile sam tham ngai jine Mr. number 4 kujar na Mr. number 6 kujar li mi khwang ran le che number 16 mi thak chiang lo mathala khai call aga item sa khoi sa sakjang da oh at kishivam pat
hoi ilang nil ka chita samne mthalai ne te mak sai ne ka kla shilagai na au chokai re hagok fc hili abambali wang sakawra ram sangla commentator wi microphone akhon ni wa awi pang mai ki jere os kujar nak thakshang ne re kujar nak thakshang ga checking na mai am da handball zau ki da number 13 the pass mi da la mi sang la ga alung ni khning la ga sakchang dang rew le ground ni condition hin la khing deu ga rosang au ki da mandai ma mat na ga lang rew le ye kacham khat abam inu krok hi ki ban theng re ni kle ji how go we manager right now commentator ba akrok hi ki ban theng re ni kle ji ha ilo shope number 16 nam tala ka bol number 16 the sakjang da hot nal gang gang sakjang da alungling pai le box number 6 Mr. Kujarna Paul cutting ju kham tha ji sliding na sadak le ju kham tha ji oh ka clash lagai na troinak sam bangau ki da Urkhul Town United Football Club wi manager hila khon shok nei jina awli hu akha leitle awli hu leitle The first Pamring Memorial Open League Tournament 2023 match officials pingwi aming chithemili match commissioner and referee assessor hi unganing kashung referee machuk kashung assistant referee 1 Honreso kashung assistant referee 2 Shanting Shingnai Sui fourth official Wonching mi H.A. Hangmili Shitli, match officials Amin Chithemili, match commissioner and referee assessor Unganing Gashung, referee Machuk Gashung, assistant referee 1 Honreso Gashung, assistant referee 2 Shanting Shingnai Sui, fourth official Wonching mi H.A. Ashibi, Ukul Town we football club we keeper baji Paul malilla kol boss le hok thang dak ji phaning yang no kyak khanung san tang rew lai ji ne mathala khai troina khuilaga mathala khai pasa ga mizang lu shi dai number 7 nak thakshang mi lue sakchang da number 16 ne head sa mi lui laga head kasahi ka pai mening rok nei chili la kujar ak sang ashu chili kujar chili captain nei hiwa kujar la captain nei Mr. number 10 number 17 la pass mi dai re mathala khai cross ak sal ka Mr. number 16 na sing na mathala khai match nei hila kachang khat lunghar no bing shimli bam dakhle awa awa bing sat no bing igdong ra ishamai ra ishajon ra natum bing hinala himra yeng mane jika natumi amikji ina shwam mina yegji mathala khai post aka mizang nui lika alung lising le Mr. number 18 na sakchang dong hom naka Mr. number 10 na mathala khai side di pass mishok naga 18 na sakchang dong hom le hiwi cross khung hi danger sagi ne mathala khai crossing aga miungwei Mr. number 16 na sakchang da hot na laga kula shilagena ball na favor sa mada chinika ki na favor mak sa klem te throi out chogai re
mathala khai attack sang rok laga mathala khai troi na khamile hagok na sakjang Mr. number 53 na sakjang dong ham laga out chogao kida troi na sambang nushit le Mr. number na troi na khi lugi jere mathala khai pola kha pol sing laga alung le tek sak phai sa laga oh malung ka sana ibam bam pai thre mathala khai pola kha misong le troi nak samang le Mr. number 2 ne her chang mi laga Mr. Gujar ne het sa le mathala khai pola kha misang mi laga Mr. number 18 na sakchang dang hom chat lai referee na makhamya khaliao kida out chokai rồi mathala khai pola ha pas misang ne re pe alung li sing zat alung li sakchang dang bai zat rok le alung li sakchang dang pai laga Mr. number 15 da khui laga a khipali minik lai na majuk la number 40 li mita ji ne kha clash la gai na au chogai re clash line Mr. number 2 da khui le number 2 da khui laga throi na kha mil ga oh ka jang khat a kol ka thak chika khik sak le il phap ma dam ne awi kham tha hi wa hang hoi chan sam khoem lem ne thala la ngare hoi ki to ma ji lam tha mai ser le Mr. Gujar na khui le re Gujar li mere mathala khai line li mita ji ne as atumi wa ye da dang re wa jing si je shang lo gao re bang gang lo khai le sho gao re oh number 18 ane sakjang dang bai ga side li mi phai ana ma juk la alung ni mi jang jana yang lo keeper ji khamatha ji lak sa da yon nap khoi mi le re ka thak sang mi le re Mr. Gujar na sakjang da het sa laga Gujar li valu re sabai ka Gujar li mi le lo khamatha ji oi sakjang dang bai rok le sakjang dang hai rok le number 89 and number 3 sakjang da pol ji kasai ka hayang laga kiban rang pai ning le ji yang dak le ne ka pai ning ne sakjang rok le mathala khai pola ka alung ni mi jang vai sa ka ayar sok le Mr. number 4 Gujar na khui je na charging le oi jau gi da hago kui Gujar hi pai ning ne sabai ko mathala khai indare ga mi jang Gujar ne het sa laga keeper na khuere yon nap khuere ashu keeper hi laga pai ning ne mathala khai bola thak sang le ashu in Mr. number 24 ne het sa laga alung ning hai jat le
as elephant rider hot mama phala mathala khai kol aga hogok na jong re ori position hi mahang milim re yar bing pung ba vai mathala khai bola ka tek pas samere asiu defender bing na single defender na alung ni misang laga number 17 na hok kokwi mathala khai pasa ka misang mere mathala khai bola ka milushi de klashi lagaina referee bing na umpire bing na makham ya akhleu de offside tau gida jena takjang mi ki jere oh aton den thak me re mathala khai pasat le mathala khai pas misang laga oh kula kashin kabai meaning ni masang la pangkang ro khai shokor ani shu match akhon atang ma ima market ling ari shopping thai first match paji kaiwa metro city li ton bing ne hero sal ga shangrok rai thail ga mathala khai temak salu shite ko kapai meaning nahi match wi khama tha hi ba khena chansam siklai jile malai lui jine gujar li thoi mere gujar na bas sami laga mathala khai pas aka milu shide sakjang dang ran laga che ashiwi number 4 wi ka thak chi chauna om tham la issue hi vak wi manager bing hi kapai meaning jine hai khur dak le nawi ji hen nai awi ji hen nai ji comment sa dak le hi avach apai shok dia sang mi dak le ja hi kya kham thak le hi number 2 na singa number 2 na osh out tau gida Mr. Gujarna mere out throw in mere yo kamathaji number 23 ka thakchi ani ujing hanlok le speed la mathala kaina mission mere number 53 na khuilaga Mr. number 16 na ko am seina chakha chotak le cho number 14 na oh hat malung ka jang le ile ka jang khat ilang rengai chaw hi mathala khai tem sane taranok thak mi ki jere mathala kan chui lain ka thak sang mi alung ning bai rok le het sang rok le sakjang da pas mi le kan Mr. number 16 na sing le number 18 na khoi pung le number limit a lui le sakjang da pas sak phai sa ye class line na sang were ukhul down pasina sing le sing sat le pol ji
oh thala khai crossing a mi sang jen keeper na nap ta tu khui la thak sang mi le roi ka thak sang mi la ku jer na khui phang ran la ga Mr. Gujar na sakjang na hot na la ga yang lo hili kya kham tha shok ni klei ji Mr. Number 5 na sing klei por ka tak ta me re ka tak ta mi la ga sakjang dong hom khwai sai ei sakjang dong hom rok la ga pass mile 48 na khui la ga 48 na khui la ga 48 nam thala gai pola ka sang mi sakjang da complain sang rok le Mr. 53 Mr. 53 Mr. 2 oh 16 na khui le 23 na sing la ka sakjang dong hom chat le Number 16 mathala khai crossa ka mizang laga danger sala khai area le sakjang da ball jing pai zat le Mr. Number 5 Muhammad laga 24 16 mathala khai tem sa khwai sa laga oh pass mathala inside li mizang le heading sa khui laga heading control sa khui laga alung li cross sa jang mi laga mathala khai pola ka keeper na la ning manung khungai na ki ka hi sak zu ma le murder ana kom se na out cho sok mi re ka thak sang mi le re defender bing nam thala in pang line ka thak laga ball kai khai khang ran nei kham kai ro thu re mathala khai pass ha mi jang le re Mr. Gujar nak binding ne shot ka shivam ibana mulung ka sai hagok na single arila pas mathala ha mi jang e alung lik thak khwai sal ka keeper na yon tap khwere alung ni sakjang dang hom chak ngok le alung ni sakjang dang hom chak ngok le pol ji ka sai ka singkui mathala khai cross a mi jang laga alung ni sakjang dang bai rok laga kila shilain au chokai re troina khasam bang re ukul down we mathala khai pol alung ni herjang mi laga troina khaji pas alung ni sami le alung ni pas sami le alung ni ball sing ka alung ni sing zat le kibali minik le da majuk la thak sang mi e kha hogok wi defender bing na head sa sang le re oh kya khamtha kart play je ye loi na shokai re malaysia namla ramnaw ping kala viewers ping shan tak lebing maju marak chak kai na kha mere chikhi gle ji la mathaim nei kha football wi niom ni yellow card ki ji thai mathalai la lung le tem sa khwai sal ka defender ping na thak chang mi le defenders ping na sing naga arila sidely wingly satlaga ball ji ayarlik mom jatle sakjang da hagok na
mathala khai bola ga cross sa sang jan kala silai defender bing nak ngak shot mi le sakjang dang hom play sakjang dang hom play mathala khai bola ga item sal ga keeper na nap tat khui le re ashu keeper hi pai ning ne chana keeper nak thak sang mi le Mr. Gujar li pass mi luil ka sakchang dalai match hi marak heng ping hi marak heng ping amikhi ina pura shiva me Troin hak sambang ga Troin hau ga kwili sambang mer her mere pola lung ni sakchang dang hom zen rong lai khani ji ka ta nik lai ji ma thai rang ka falling miao gida yang lo kya ka marak click ni ji ma chu ji wi khamarak ji chili yellow card ji sakchang da mi ngau ngok lai mathala khai bola thak sang mi laga attempt sa khai sakchang dang ran ta lai kyak kham tha offside clay ji ne ji Hogokwi Mr. Number 4 Captain Kucher Ano Kucher li mi li khang rat le Tara nak thakshang mere Tara li basak mi ga thak chikle pham ta thure arila mathala kai tema ga Tara na pangai ne her mi laga sidely Kucher na sing naga side di pas sami khwak sale mathala khai cross ni na khasal ka Tara na chakshi la kai na kol ma jang sak phung mrata hot na laga chi yo mulung mo kutung mla side the ball Miller number 23 na sing lay controls how it lay pek pa samere mathala khai bola hamiluye mathala khai item ksane cross samire ne ka hi Kucher hi la ka Pamring ne anwak sok khai ne corner gig ak sambang ne Mr. Number 53 na cross mathala samil ga oh number 14 na khang phitchil ka Pamring ne Mr. Number 15 na singui le mathala khai itemak salui ji ne kha clash line sakchang dang homrok lega Mr. Number 10 ne na Mr. Number 53 Kucher na throw in Kucher li mere Mr. Number 16 ana 6 li mere oh half time tau gida team khani ni shi mathalai ngreu mit le hili witness masala leidak le amik ping ba hi kachang khat herau lo ji hila hangai dak le ni makan khana amik nei ji yarabing na shan khui mir no ji hang nu shit le
Hello. Issue is second half. The first Pamring Memorial Open League Tournament. He was second half A. Haukok FC versus Ukrul Town United FC A in Reolaka. Haukok na score 1. Kala Haukok na 2. Kala Ukrul Town United FC A na 0 in a later lay. Ning Muswitai say Arila second half lay for the lay. Karam quick pike lay. Atang issue we first match tangkai li gazing na merlang and rata how the technical problem like high we wang issue we live streaming ji sama way kala second match la ko hui mai how poke then a yari shimli pam dak lai apam ngate da pam la yang dak lai bing la kashim samilo inconvenience ji wang gazing na mer na how the live coverage mo kui ka pai we wang ishi hunna ka po sai lagari second match pa hi live streaming Indigenous Hills Network with generally temi de ye natum nala share sami lo kala subscribe la sami laklo ku chi itum nala sakla gain ka po nei ishi we second half our match hi Haukok FC versus Ukrul Town United FC A score na Haukok na 2 Ukrul Town United FC na A na 0 the lay kala second match hi kup laka shimkhur kala organizing committee shongai nala nsin we program candlelight vigil candlelight service ngranai the lay Pamring li shi sada awi knau service candlelight service ituma uchi khurli queen room ra china ram hili lay tak lay kala players ayarwen rasang tak lay son ping players ping nala kasakyak leila candlelight service lila rang room khwai gi hi shimkhur kala organizing committee wena sakla khaina kapo kala khanghot kasana First Pamring Memorial Open League Tournament 2023 second match we match officials being Jithemi Shitli match commissioner and referee assessor hi Unganing Kashung referee na Machuk Kashung assistant referee 1 Honreso Kashung assistant referee 2 Shanting Shingnai Sui fourth official Wanchingmi HA Hangmali Shitli match officials being Wiming na match commissioner and referee assessor hi Unganing Kashung referee na Machuk Kashung assistant referee 1 Honreso Kashung assistant referee 2 Shanting Shingnai Sui fourth official Wanchingmi HA. Second match, first Pamring Memorial Open League Tournament 2023. Second match, Ngreo da Klekani hina, Haukok FCA na Ukrul Town United FCA. Haukok FC versus Ukrul Town United FCA. Haukok FC na score kani, United Ukrul Town United FCA na 0. Hachu match we commentator sami tak Mr. Tuimio Tumrahi apam kachunga apam mauni la country kachunga le commentator sasat laka achu ram nahi tata tournament kale le kasakya kale la flight ticket ka khwing lang laga laga ramui wang da sami tak le nei chena viewers ping na tumna yang laga next program na tumulila hikatha program de commentator ning chang talai khawa ali context sapaira tuimio tumra awi aman la chithai mi dalaye within ukruli ahi 30,000 per day
Ukrul when a kanchok 45,000 li maswidam nay. Tele awi transport, footing, lodging gatonka plus 45,000. Atu tournament 5 days tournament hili ana ramuiwang the 80,000 mangai na sami dak leinay. Kaya tu mioli la ning sila kay. Na tum nala ning jang da lei kha next program ka thali hongai da lei kha wa. Lungher village li contact salo chiwi special discount lei sara. Ning sila kay tu mioli mathala kay na ana ya really la boring masang sakla players ping lila yang dak lei ping lila kala shimli pam la channel hi withrow na match yang wi dak lei ping lila maning rak sakla nam thala kay na comment sami la ka lum laung sak tak lei wi wang tu mioli la ning ki chunga organizing committee shonghan la phong sok ta lei kala issue with volunteers or organizing committee when la awiwang la green tea or coffee hila break atam hiling running sak ngai da lei Latluida Walishitli 24 March Thangwa itumi match kuplang ngin we program hi Pamring night special salakai nang ran ka hai hili raki da leidak le artist ping chithei mili Mr. Pakmi Mahungnau Mr. Thangmaiso Shinglai Mr. Yung Kamrang Mr. Chikami Raihing and Miss Yershim Ungsek the 24 March Ngatsinva open concert program Haimi Dalaye China Achu tournament hili Marang Rumralla Laidak Lang Sort Now Ping Natumnala video he with Troina 24 March Ngatsin we concert hiliva Rayang Miselo Gachihila Hangai Dalaye Ringpalakai program Sara Kala the first Pamring Memorial Open League Tournament hiwi sound system hi konyo bashina singmida kleinai throughout the tournament kala concert chila konyo team na singmi papamra konyo team hi Mr. Hosna Shimra na than laka ashi grew being na pangathang with tournament hili sound system atumna singmida kleinai konyo bashli learning shik chunga phongshok talaye Aray tumui. Second half hi hapok liura. Score until now. Haukok na 2. Ukrul Town United FCA na ari 0 na later laye. Second half hili krom shab shabaye. Ning maswidala matalay ng reo milo. Kalay kiyang laring palak talay kajihi players pingli la remind sangaye. Ground we tingyat hina. Kitiao ka ngreo ka shi. आपका knowledge सालला खांग लगा न तुम्हें का शब खुशोक लगा खयुई की चीज़ संभंग वाई टीम खनी नीली हांग चिपुन तक लाइने
Second match, how pok kawai sau say second half. Second match with second half. He will match commissioner color referee assessor he Mr. Ungning Kashung. Referee he Mr. Machuk Kashung. First assistant referee he Mr. Honre So Kashung. Second assistant referee he Shanting Shingnai Sui. Fourth official he Wanching Me Heche. Ashina Sami Dalaye. Ara atamna ralu aida tuimiyona kawau koni shaka Mike Racing Miliolo Atam Rak Jangli aide issue commentator tuimiyo hi Merakali home shilak tale ka othaw bokai ka otam dala kain saji ka mau bograng ka home shijitla Commentator Sami Dagle, Mr. Tumio, Kavakon Shaka, second half Hapokau Hida. Hina Achui last match in Sarah, Kala he ara second half saw who the commentator Mazangla Yang Dagle he Yari Chunkana complaint side, Zena Kavakon Chat Lake. Katak will Lunglina, Nevi Michael and Wapam Hirakimiolo. Stage mangachang liarui mi katum makandak lahi stage mangachang li mi katum makandak lahi chinikur team ne achina chinikur yaw khwai mi ji chak tak lahi ne machine
That was another lovely call by jersey number 10. How Kokwi, jersey number 10, na score saluere, score update samidale, how Kok 3, and Ukrul Town United Football Club A Bashina Ari 0 in Lefutale ye. How Kok FC we jersey number 10 na mathala kay naru ji thai sang mi gai ne kha Ukrul Town United nashila ning maswitai se aril atam le fuye ko la hak jang hi minute khni la jang shabai Matalakai, how go we captain na? Matalakai ite mak salu shit le Mr. Number 4, Kucher, kapai maning ne. Awe aming hi ungram janji, ka lung harlita hai na ali Kucher in zat na hai ne. Kucher na, pas sang rok laga. Mr. Number kya haklay matai ture, tanay da. Sakchangda Paulji Troy Nivang Bang Rockley Ukul down Bashina Troy na Quilaga Matalak High Pola Takshang Miller Alungli Sakchangda Mr. Number Nang Bang Rocklaga 18 Nang Pailaga 18 and 4 Nang Pailaga out Taugida Mr. Hilly Quihung no Quilere Matalak High Pasaka Milere Mathalak hai pasa kamilga kasai ka outang sa gaw sida ashu number 10 na khuilaga number 10 na khuilaga number kya khali shingi le 19 out 11 in julere troin milere troin migajli mathalak khai pola taksang milere alungni Mr. number 15 na khuilaga alungli taksang milaga Mr. Tarana pai ketena ano koy mere tarahig baimning nei iramni lungharli taragji kregala india lila tarasing ji amang plungai troinak sambang mere Sakchangdang reot le sakchangdang reot ga alungni akshi ki taksak milwel ga Mr. Kujar na sing le ga referee na makamya khlew gida Kujar li milwere Paul number 16 le taksak mil ga number 16 na mathalai na sing jat le yarila ka defender bing na ngak shok ne ka taksang ne Mr. number 13 23 na sing la 23 na sing ga Oh, irami, wordam shili, Paulji kita kwa meow kita. Si, malay khay la shok pa ye, alam ning sanglak majim ta. Tada, da shuma arenda ali kriya, hay naushi.
Near the request 6 of day, near enough about one who shook yada, a room of ball to hado, near in the kung moy me pro to request secretary. Mr. Hawkok na sing Mr. Number 10 na sing Mr. Number 10 na Paul Talakai Camilo, Mr. Orange na sing Mr. Orange na sing Paul number 16 na sing pass Matalakai Kamisang Nushire, Mr. Number 10 na cross sound naga. Matalakai etema ka sacrifice house neka clash line out chokay. Sakchang dag thakchang mere Mr. Kujar na khulwe Mr. Kujar na sing le. Mr. Gujar na sing naga Mr. Gujar na Mr. Number 7 limit ng jine kaka oh ashu keeper hila kapaya maning ne thang thap jikava Mr. Number 13 Mr. Number 16 makham biya akhale awgida Azu referee sami dak lei lag Pamring ne okti utsa wile strict sala khaili jang jine Mr. Gujar nang hom play Mr. Gujar na pass mere sakchang da ball alungning hom jatlai Mr. Paul mathalak khai crossing ga mil Mr. Number 10 na sing ga satlai kha ashu keeper hi thang thap hi wa Pamring mane keeper wi thang thap chi Chui lain ka thakchang mere Chui lain ka thakchang mil ka alung ni sakchang dang baing rok le sakchang da Mr. Number 18 na pass alung ni midal ka number 7 ne kuil ka kulashi lain na Paul deflection ne oh ashu ten hilag Pamring mideo crack ne pick club su champrani ki je athum ni hang bai dak le Corner kick aksambang au kita. Corner kick aksambang mere. Mr. Number 18 nakthak mi ki jere. Mr. Number 18 nam thala khai pola ha meung laga. Mr. Number 10 na etem sa laga. Clash la kaina au chogai right. Number 10 hi ka Pamring ne. Pick la basu champrani ki ji. Athum ni chan sam pait le ye. Alo Zomilo. Mathalang in offside tagi da final panglai na khong milu shit le ye. Mathala kai pasa kami le Mr. Gujar jik Pamring ne. Mr. Gujar na pass mathala khai mishangai Mr. Number na anasing naga crossing sami ki jere crossing sami naga Mr. Number 18 na khui naga arila mathala khai gola hai tem sa naga keeper jui khamatha ji yam gok sing naga le sadam ngakram re corner kick ak sambang shit le hawkok FC Wibang Ukul down bashi ning sik down masala asina sakchang dong randak lehi match within a second within a minute li shock kapai ni jena ning deu khaim sala asina sakchang dong randak lehi kapai maning ni mathala khai bola ka milushit le tara nak thakchang milere Mr. Number 16 na heading samil ka Mr. Number 10 na sakchang dang ham naga ayar matak ba out matak vai sakchang dang run naga ground ni checking pa hina ktiak ka sakhiyo gi da out chogai re kadhala
กระทักช่างมีเลยโอ้สักจังตะกระทักนกก็บอลดีเฟล็กชันจีเลยก็ไปไม่นิ่งเลยมิสเตอร์กุยเจอร์จีเลยเรฟรีนะมาขมีอ่ะขลี้ยวกี่ดาควงมีเลยวิสัลจีนิงสังลักนะปังไล่นะควงมีตะขลี้เนี่ยเจ้านะเพลเยอร์สปริงนี่ละกับบัวสาลุชิดง่ายนั่นทุ่มนะวิสัลปังลักนังสังลักควงตะขลี้จีลีละออนเนอร์ก็สามีโลก็จีฮีหางชิดเลยมาทลายpass saat le alung le pass saat lega Mr. Number 18 na kuy lega Mr. Number 18 na kuy lega mathala kai bola alung le misang hai Mr. Number 4 na Mr. Number 4 na sing kuy lega ngapai kuy lega Mr. Number 13 16 16 na sing na ball ji mathala kai side mi dalu lega number 10 hi pick up shoot champra ne ke ji what hot mi chira dai nak dai mathala khai pasa ka mi kujar na pas mi sang le oh sakchang da alung ling hom la alung li ball sing sa le pas side li mi da la Mr. Number 23 Mr. Number 23 je la ka pai ning ne mathala khai bola ka keeper na mathala khai safe ak salu shit da kathak sang mi le 24 na pass sa mi le Mr. Number 17 na ball sing le ball pass mi le number 10 na sing na how ko win number 10 ana sing le sakjang dang home rock le sakjang dang baing rock le 17 11 oh kadeu ka khanuk lin na mau gi da ta tung krek le kadeu ka zamau Mr. Hagogwi number 18 anang thak mi ki airport but lai pa mang na inok thokra ta sa khai na ashiwi kujar jili mi mrawa inok thai thakha kujar na khui pam mai number 13 na sing lai alung ni kujar nak thakchang mi le re khol taw ni kujar nak thakchang me re Mr. Hilly number 6 kujar na sing bung le mathala kai pasa mi lega mathala kai pasa ka milu shi dai mangaling rak fai sakchang da sa lega auji sa krek nei da referee na lamam ya thure oh Mr. Number 18 na singbung dai Mr. Number 18 na singbung naga Mr. na pass mi sang na 16 ni milga sidely shot nai khai na han re sidely shot je Mr. Number 2 ji lag paim ning ne sakchang dang rew le pass bathala khai ball alung le khami sang naga number 18 na oh oi hey mulung mak jam lan thum le hat kachang khat hi chang ya mulung ga ye crown wi condition na la kateu ka khang na gi da players ping na masa jing khwai la athum sakchang da hot na da khle ne kha crown ba na ma kham ya je na sa jing ro khai ne ki gam tham ne akama wa theng me au re sakzu kateu kha leu gi da issue official spring la jang me re issue doctor khani ji ka ning ne tang khul li ji tha khnong phal lam sam bang ni gi ne
medical team ne yang sang mit le ye khang cha nei khang reu li ka teu kha sak ze le phlung ei ka medical team ne ning sang ai ni mi dak le juwang medical team ping chili la nik shi tra kha phong thok le yari ping na akshi de pang line ashi khni wang medical team juwang ashi pang line pang famous cho sak chang dang reu le alung ni hurry la Mr. Number na kathak chang je na hi ka pai maning rock tre ground hiak kha khang nai hili player ping hin hiak ka mukung nui lak nang dak le hi phning wai la ka machuk wa la ka pai maning ne tangkholi players ngai bing hili ajubi hokok fc na Ukrul Town United Football Club phina mang nai sang wi tot ta dak le ne mathala kai ball sing le alung ni ball sing le mathala kai pasa ka misang la Mr. Number 20 oh mathala kai idem sa jinai kha klashi la na Call boss page na kateu khanem nau gi da Paul page na atung ka khaine mathalai sakjang dang bai zat le alung ni sakjang dang bai zat la alung ni sakjang dang bai laga sakjang dang hang rok laga ma fu le sta da mang thing rong nei oh cái tiêu kha attack sang lok chen na corner shogo wei cái gì referee na ji khim ya thiu da isam na thait le ye corner kick sambang le ye corner kick mathalak khai kha miung ki je re mathalak khai corner kick ka miung na ka oh Mr. Whitehead na head sa laga mazu thuda what hai number 4 baji ki pashin hokle mai tha le ko hoch ka bai maning ni ji mathalak kha idemak sa ji nei ka kiteu kha ball na ka goal na ka kick le favor sa na tu goal mjang ro frei alung ni sak chang dang bai zat le alung ni sak chang dang bai zat na paten na sing bung na ta le na paten na mathala khai pasa ka mi jangai alung ni sak chang dang bai zat ga oh achieve defense ping hila ka pai meaning sak chang dang raut le ye number 10 pass mere 17 le yes mathala khai te mak sal ga kathak chang le re kathak chang le ga defense ping da ngakheng la Mr. Gujar na sing le Mr. Gujar we pass khamata ji 17 ni pass mi walu ye 17 ni pass mi wal side li mita jana Mr. number 11 na khui lu ye Mr. number 11 na khui le ga ateu ko au chogau gi da throw in sam hang le re mathala khai ball alung li cross sami gi je re mathala khai bola ka oh anam ma the maning ne ground na kdeu ka khang a pet au gi da a step mu khui bai thu dok ji ne chena thalai road le ye hokok wi number 17 out 8 in Mr. Gujar ne head tong Mr. number 23 na ball single Mr. number 13 ana single 13 na 18 ni milga ek passa mile
mathala khai pasa ka mizangle ka clash line defender ping ngak shok au gida arwila sakchang dang paing rok laga alung ni Mr. Number 10 how go win the Mr. Number 10 the pass sacrifice halaga clash line out shok au Mr. Number 10 na khuile number 10 na khuilaga side the ball through mere side the ball through me laga oh clash line out shok au gida Number 13 ji ka Pamring na ana sing dak leji kujar na attempt sa laga clash line out chogai re Ari ngreu dak lehi Hagok FC versus Cool Town United Football Club na ngreu mi dak le nei score he 3-0 in a late lay Cool Town United Football Club pasila ning ka phaning ma sitalak la shin lungsan la ing reu mi dak le kyak malung chang ot klei ji edum gdong na thai dak le nei ati ashina la call he recoup sa phungra da within a minute hili sara da sakchang dang reu dak le call attempt sa nei khat tarana ma thai milak khui mi le pass mi vai re Mr. Number 10 Mr. Number 10 na single Mr. Number 10 na pass buthala khai ka pass mi jang oh ka pai maning ne tem sa dak le ji you cool down United la ning sang ngai na ashiw ka shap ku shok lang reu dak le ji ka jeng khat yari bing na yang ralaga yari nang shan laga ni ong chau le ji corner rak samphang le corner rak Mr. Number 18 na mathala khai corner rak miu oh aya creature ka shivam mathalai ni dem sala kai creature hi char phak jim ning nei awi ku hili ku chorwi machu jila anda tai phung dak lei jila matha pam pam mai handball zau gida kunuk wakli deu ko push leo gida mathala khai ball alung ni thrizang milga kathak khwai sakchang da goal chang khlai ran tle mathala khai bola ka pass mitale re Mr. Number 9 ana sakchang da defense sa khwai sa Mr. Number 10 da khui laga oh Mr. Number 10 he ka pai meaning ne pick lo bu champra ne ji ji ka jang khat matha jaut le pick lo bu champra ne ji already score here Hagok SC 4 Cool Town United Football Club 0 does it lay
mathalai na alungli sakchang da nalaga kathak kajine crown wi condition na te khumam thana thu da kajine khangre ma matha ser da khline mathalai kathak na etem sa khoi sai khatara na pai kete na khui le kathak chang mi laga kathak chang mi laga ashu defender bring na number 4 na alungni kap sang mi laga tara na bam khui le ka bai maning ne healing ro dak le hi kyak kham thang rok le chine ka chang khat ajui match chiwa interesting sanai da kyak kham tha match lung har hili ngare ore ki chi ma phani sa mr number 10 li pass mi jang dak le chi mr number 10 na sing dak le chi sak chang dang ran la ga defense sa khwe re defense sa khwe number 11 na pass mere number 11 ni pass mi la ga tek pass sa mere pek pasal milik terkang milik sedai deh, Mister Number nak hui lega, ayah mengali alung li kening sang faisal lega, sekjang dong randle ye, Urkul Town United Football Club pasina, asyui hot nadak le, sekjang dong randak le je, hilik ya ham tak le jine, oh mathalak kai etemak saya ka. Keeper na lam thana flungai da safe sa khai ne Azui Hogok FC na Urkul Town United Football Club ngreolaga Mr. Number 10 Hogok FC Mr. Number 10 na hat-trick le ke ji ya really announce sakmi nang soda jithai mi lushit le hang lushit le Mr. Number 10 Hogok FC we original substitute sa hai original shin khai Mr. Number 10 hina aju we match really on a hat-trick le ke ji ya really jithai ke me nang soda announce sakmi na mathala khai etema salu yine ka goal post pa ne kte ko khanem na khai ne ball pa na china khai ning ne Arila longsan line round la ye longsan line round la Mr. Number 23 na tara kata tang tang rok nikle jim thaila sakjang tang pai rok tole alung ne defense sa sangai re defense sa jang side li pass mi alung li pass mi jang laga ayarli sing shok vai ayarli pass mi shok vai sakjang tang ran le mathala ka pass ka mi jene ka she wi kujar hina ma chu hot tha mane Urkul Town United na sakjang dang round le ye mathala khai het bola ka pass sajang milaga keeper na dom khwere keeper na tu khwere het sajang mera alung le het sajang milaga Paul ji hogok pasina sing le hogok na sing ga kika makham ya akhleo gida
Number 4 in the 4 pass sang ro kai re. Kujar li mi lue re. Number 3 in the side li kap sang mi le ko. Sak chang dang hom phai sat le. Ka asu defense ping china pang lai na. You crawl down pa shi le ka pai maning ne. Ma thalai ngai tak le pass mi ke phai. Sak chang da lung li pass mi ngai. Sak chang da pass mi ngai. Arui da. Kwal ka tak phai sak chang dang ran le ka pass bi lu shi de. Ka au go kui defender ping na. Ma thala khai pola ha mi song le. Sak chang dang hai rok la lung le. Sak chang dang hai rok Mr. number 7 na. Koi pung la ta la. Ma thala khai pola ha. Cross sa mi le ka. Cross sa mi le ka item sa je na. Kala shilai na. Kala shilai na. Kisho ok le ilam thai thre. Corner tau kita. Mr. Hawkok win number na. Kathak mi ki jere corner hi. Danger salak kai position ne. Mathalain kathakung mi jene. Mathalain kathakung mi la side li kapsang mi jana. Asu defend Mr. Kujar na khuyer. Kujar na ball sing play. Anala shire na ball sing ka side li pass mi wa jena. Ngalai wi condition na ground wi condition na masabai thuda. Ayar so kai re. Arila throw in mi le re. Throw in mi dak le alung le sakjang dang bai rok le. Alung le sakjang dang bai le ka. Mr. number 19 na. Pass side li mi shok le ka. Alung le khujang bai sakjang dang ran le ka. Announcement na kasao ke play hiwitili match hiwitili itum sai korina hiwi ena wangrum laka candlelight service kwikang room say chi enang soda play hi kupushida team managers pingjina club managers pingjina announcing booth hili report sami khwai request adale hanglu shidli play hi kup mashida club kachiwi club managers pingjina announcing booth hili report sami khwai ngahotale mathala khai te ba khsal ga keeper na non nap khoi re mathala khai pass mi le re Mr. Kujar na Kujar li mi le re alung ni kap sang mi re alung li kap sang control sa jna hakok na khui le re you cool down the ball sing play cool down the ball sing play hakok na khui le ga side li mi ta le ga pass mathala khai a mi le ga sakchang dang ham rock le clash line na slide outside throw in how go throw in ne herzang mere passa mere side lim shok mere mathala khai ball chiling bang rock lega throw in cool down we side lim mathala khai bola ha mi shong ni Mr. number na khui lega oh kulakshi sara tak sama maning ne ka akhra ma thai thu nak phung ma thai thu je da sam ro ka wi da ngatak si khai ne chiwi spirit paje yari bing na la tam khuiro no mathala khai bola ha lung ni kap sang mi la ka kap sang mi le Mr. number 7 cool down United team khanina sakchang dang hom la ka hersang mi le oh yari bing kata Pamring Park second match we winner here Hawkok FC na 4 Ukrul Town United Football Club A na 0 kimatam ne mathala kai na rio mere khnini na crown we
khang nai lei wa thi na teo kha reo kshi thai da le next match li matha mai dang reo ra kshi thum dong wi shit ka sang nei team kchiwu wi manager li request sa hau ke na chu mui ka sa kya le la arwi hi li announcing pu thi li report ka samilo guchi organizing committee na request ka sa nei team shini wi manager na manga song hi li announcing pu thi li report khra samilo kharjana khani sa khwai lei ka hai wi wang nei ten na thum na katha khulung li announcing pu thi li razang milo guchi ka po nei Rimnao Shida request ka saksa bade nira na shumma we midra aru candlelight service ligriye trada haira gdonga na homara da mawe da na shirak ta ka kupsi hwai sarawe haira na homara tong room sei tha ho khachichat sangai griye trada hada camera yi pha gdonga na homara da haira gdonga tong room se late pamring ma chu hurda huki trawe trada haira na homara tor ga turak ta ka kupsi berga ngatan hwai sa sei tha ho hi singai griye volunteers yurna hachatho shagri rava announcing booth the report kasamiro volunteers yurna hachatho shagri rava announcing booth the report kasamiro club kachivu we club managers pingna khawau hi shadale khawa announcing booth hili report sami khawai ngohotale team shiniwi manager na announcing pu thili katha khulungli akshida report rasa miloni shilakra team shiniwi manager na announcing pu thili report khrasa milo organizing committee nangrai hai re kharchana khani sa vai lei gai wi wang katha khulungli na chumi kasak ot kya lela team shiniwi manager bingna khawau khoni shad le kha announcing putli katha khulungli ra changmilo ning shilakra ladli da chadli organizing committee na announcing putli rang rai gai nei chena na thumi kasak kya lela team shiniwi